Este dueño intentó hacerle una broma a su gato. Compró polvo de hierro, le dio forma de caca de gato y la enterró en la caja de arena. Cuando el gato fue al baño, sacó un imán y la caca falsa salió volando. Sin embargo, el gato creyó que la caca podía volar y empezó a perseguirla por todas partes. Su gracioso aspecto hizo reír al dueño. Pronto se le ocurrió otra idea. Puso galletas negras en la caja de arena nueva y luego fingió comer caca de gato delante de los gatos. Los gatos se quedaron atónitos. Pensaron que el dueño estaba loco, pero la siguiente vez que el gato fue al baño, comió un poco de su propia caca. El dueño, aterrorizado, le cepilló los dientes al gato y juró no volver a hacerle bromas a los gatos.